Gàidhlig gu leòr. On 29th August 2017, Gàidhlig gu Leòr's new software, Skynet, came self-aware. It launched a set of Gaelic viral videos which bewildered most and educated few. Those who survived the videos called it Judgment Day. Là a' Bhreitheanais. Hi, Eòghann an seo bho Gàidhlig gu Leòr. A-nochd, tha sinn a' dol a choimhead air Arnie ann an Terminator 2. Thigibh cuide rium ma tha sibh ag iarraidh Gàidhlig ionnsachadh. Thàinig Terminator 2 a-mach o chionn 25 bliadhna. Tha an stiùiriche, Seumas Cameron, air am film a chur a-mach a-rithist ann an 3D. An taigh-dhealbh. Obviously, chan urrainn dhuinn filmeadh anns an stiùidio, so seo dealbh de Arnie. Abairtean Arnie. Hasta la vista, baby. Chì mi a-rithist thu, a ghràidh. I need your clothes, your boots, and your motorcycle. Feumaidh mi do chuid aodaich, do bhòtannan is do mhotarbike. Come with me if you want to live. Thig cuide rium ma tha thu airson fuireach beò. I'll be back. Bidh mi air ais. The unknown future rolls towards us. I face it for the first time with a sense of hope. Because of a machine, a Terminator can learn the value of learning Gaelic. Maybe we can too.